kita semua berada di Palestina Walk, yang dimana Palestina Walk itu diresmikan secara resmi oleh Kementerian dan Presiden, ya gitu ya. Dan ini juga menjadi ruang publik bersama-sama kita bersuara untuk kemerdekaan Indonesia dalam 21 tahun dan juga menyerukan untuk juga kemerdekaan Palestina. Ya, gitu. Betul banget. Kenapa sih katanya tuh mau lagi? Kenapa Indonesia tuh harus peduli banget sama kemerdekaan Palestina? Kenapa sih? Sebetulnya sejarah apa yang harus seluruh rakyat Indonesia ketahui terkait apa itu namanya benang merah antara kemerdekaan Indonesia dan juga solidaritas kita terhadap warga Palestina? Iya, salah satunya adalah ada salah satu mufti atau saudagar Palestina. Saudagar ini sangat kaya raya dan juga saudagar ini sangat orangnya adalah orang yang pasti temannya baik, dan salah satunya mufti dari Palestina ini rela berkorban untuk sampai dengan merdeka dan dia mendukung penuh gitu ya. Nah, salah satu itu. Nah, ada beberapa syekh yang lainnya juga mendukung bahwasannya ini adalah merdeka. Nah, ini juga salah satu utang sejarah Indonesia untuk Palestina, yang dimana sampai hari ini apakah utangnya yang terbayar? Nah, itu juga mari kita sama-sama berjuang untuk kemerdekaan Indonesia yang sudah merdeka ini, agar merdeka tetap utuh gitu ya, dan terus bersatu antar warganya, tidak ada lagi pecah belah gitu ya, dan tetap menjunjung nilai-nilai kemanusiaan dan toleransi. Dan itu juga yang diperjuangkan oleh warga Palestina yang terus mendukung Indonesia dengan berbagai macam upayanya gitu ya. Jadi makanya di sanalah Indonesia harus terus mendukung Palestina sampai merdeka juga dari Zionis Israel. Nah, itu dia. Benar banget Mbak Raya. Jadi tuh kenapa ya kayak ada istilah tuh dulu tuh ada hashtag terus berisik untuk Palestina gitu ya. Ya itu kalau misalnya kalian belum punya harta, nggak kayak mufti Palestina yang dulu jor-joran gitu ya. Keluarin hartanya buat ngedukung kemerdekaan Indonesia. Ya udah tuh kita mah bantuin berisiknya aja tuh di sosial media. Nah, dan untuk kalian yang saat ini lagi stay di Bandung, keluar gimana pun, walaupun mungkin bukan orang Indonesia, tapi kalian lagi main-main ke Bandung, sok sini merapat ke alun-alun Bandung, karena apa kalian di bisa Palestina Walk. Nah, di Palestina Walk kalian bisa membaca artikel-artikel terkait ke Palestina. Betul, buku-bukunya. Nanti siap jam 1 insya Allah bakalan ada diskusi Ada terkait. diskusi juga. Betul. Ada penampilan seni musik. Nah, Ada juga potram bareng-bareng. benar-benar. Dan itu pokoknya akan berlangsung 12 jam dari mulai jam 7 pagi tadi 7 pagi sampai tadi. nanti jam 2 sampai jam 7 malam. Betul. Ya, Mbak Raya. Betul. Dan Kang Langgi, ini kan judulnya Solidaritas Seni. Betul. Untuk Palestina. Iya. Komunitas seni mana aja nih yang gabung di Iya. hari ini? Iya, komunitas seninya dari berbagai macam medium seni ya. Makanya ada instalasi-instalasi, tenda-tenda Mana yang aja nih? ya. Nah, ini ada tagline kita gitu ya. Oke. Tajuk kita hari ini Palestina Walk Freedom Arctic gitu ya. Gitu. Pekan kebebasan seni di Jalan Palestina. Baik. Sudah ada ini nih teman-teman Jakarta, ada teman-teman dari Bandung juga, ada tenda, salah satu simbol mencerminkan bahwasanya warga Palestina masih berada di tenda-tenda pengungsian dan dibombardir gitu. Nah, juga masih ada aktivitas lain, seniman-senimannya dari musisi, terus dari crowd sindikat, dari lawang buku, dan kayaknya masih banyak lagi teman-teman yang akan bergabung untuk juga memenuhi Palestina Walk ini dengan kreativitasnya. Tentunya Bandung punya kreativitas juga itu. Betul banget. Ya, Oke. kreativitasnya, ide-idenya juga kadang out of the box dan nggak tahu seperti apa, dan teman-teman bisa datang ke sini dan berbaur bersama, bersilaturahmi. Itulah salah satu memperpanjang dan memperkuat kemanusiaan kita, iman kita, bukan hanya memperingati hari kemerdekaan dengan euforia biasa saja, tapi harus diisi dan ditanamkan bahwa kita juga menambah lagi nilai-nilai kemanusiaan yang tumbuh hari ini di era Betul. modern seperti ini. Betul banget. Jadi itu saat kita lagi euforia memperingati kemerdekaan, kita jangan lupa masih ada rakyat Palestina dan mungkin Saudara-saudara kita ya. Betul, saudara-saudara kita di negara yang lain mungkin yang masih terjajah. Iya, Kayak gitu betul. ya. Sedangkan pendahulu-pendahulu kita itu dengan tegas menyatakan bahwa kita itu mendukung penjajahan di atas dunia harus Betul. dihapuskan karena tidak sesuai dengan Free kemanusiaan dan free keadilan. Nah, jadi kalau kalian mengaku sebagai rakyat Indonesia, jadi kalian harus mendukung kebebasan Palestina, Free Palestine. Palestine. Oke,
destiny. You gotta make a choice, better be on the right side of history. No one can be free until we all are free. Now for all, free, free Palestine. Free, free Palestine. No more murder, no more lies. Free, free Palestine. Palestina, Palestina, oh, Palestine in my heart. Palestina, Palestina, oh, Palestine in my heart. Freedom is our destiny. You gotta make a choice, better be on the right side of history. No one can be free until we all are free. Now for all, free, free Palestine. Free, free Palestine. No more murder, no more lies. Free, free Palestine. Palestina, Palestina, oh, Palestine in my heart. Palestina, Palestina, oh, Palestine in my heart. Freedom is our destiny. You gotta make a choice, better be on the right side of history. No one can be free until we all are free. Now for all, free, free Palestine. Free, free Palestine. No more murder, no more lies. Free, free Palestine. Palestina, Palestina, oh, Palestine in my heart. Palestina, Palestina, oh, Palestine in my heart. Freedom is our destiny. You gotta make a choice, better be on the right side of history. Many times can a man turn his hand